tau tham pem txog lub ntiaj teb no tej lus dab neeg thiab tej kav mees. Puag thaum ub, zaj dab neeg no mas yuav muaj dab neeg ntxuag muaj tiag, yuav muaj tas laum ntxuag tib si sawv daws lam mloog. Thaum ntuj tsim teb raug tsim tau daim av thiab cov xyoob cov ntoo los rau ntiaj teb, tso me kab me ntsaum me nas me noog me nyuj qus ntxhuav ntxhw, Hmoob puab yib mab los tsuas Thaib Nplog, mus rau Khab Meem, mus rau Phab Maj, Amelikas, Yiv Pooj, txhua txhua yam txhua tsav los rau ntiaj teb no. Los tau plaub tsib hnub rau ntiaj teb no ces lub ntuj hais tias neeg ntiaj teb mus rau hauv ntiaj teb tag, me kab me ntsaum me xyoob me ntoo mus tag es peb tsis muab ntaub ntawv rau ne, es lawv puas mus ua tsheej neeg rau hauv ntiaj teb? Muaj ib tug Yawm Saub hais tias yog lawv mus lawv tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv lawv mus ua tsis tsheej neeg rau ntiaj teb. Rov qab mus hu lawv rov qab tuaj es peb muab ntaub muab ntawv rau lawv mus ua neeg ntiaj teb thiaj li ua tsheej. Yog li no thiaj li rov qab tso xov saum ntuj tuaj mus rau ntiaj teb no, me kab me ntsaum me xyoob me ntoo me nas me noog, me nyuj qus ntxhuav ntxhw huv tib si rov qab mus txog saum qaum ntuj. Me puab yib mus rau Nplog, mus rau Khab Meem, mus rau ntau ntau lub teb chaws Yiv Pooj, mus rau Canada, txhua txhua lub teb chaws rov qab mus txog saum ntuj. Ntuj thiaj li faib ntaub faib ntawv rau lawv nqa los ua neej rau ntiaj teb no, me kab me ntsaum me xyoob me ntoo muaj ntaub muaj ntawv tag. Tshuav peb ob tug kwv tij hu ua yog Nplus thiab Sis Nplus nkawd tsis mus. Tau muaj ob peb hnub tom qab ntawd, Nplus thiab Sis Nplus nkawd mam lawv qab mus txog. Ntuj hais tias Nplus thiab Sis Nplus, hnub ib hu neb ua cas neb tsis tuaj? Me ntaub me ntawv peb muab rau me kab me ntsaum me nas me noog me xyoob me ntoo tag. Puab yib mus rau tej Nplog tej Thaib tej Khab Meem, mus rau Amelikas, mus rau Yiv Pooj, Canada, mus rau Nplunais, Singapore lawv tas lawm lauj, tshuav neb tsis tuaj neb tsis tau ntaub ntawv. Ntuj hais li no, ces Nplus thiab Sis Nplus nkawd tsis pom qab teb lauj. Ces ntuj hais tias Nplus thiab Sis Nplus, hnub ib hu neb tsis tuaj, ces hnub no peb yuav muab kev ua dab ua qhua rau neb, ua neeb ua yaig rau neb xwb. Muaj mob muaj nkeeg ces neb muab daim thi hauv los thaiv kiag ces neb ua neeb mus ces neb pom dab hais tias raug tus dab dab tsi ces neb paub. Ces neb muab xyab muab ntawv hlawv mus nrog tus dab ntawd tham ces dab thim mob thim ntsaj thim xaiv thim lus ces zoo. Neb mus ua neeg ntiaj teb ces li no xwb. Ho hais txog Nplog, mus rau Phab Mab mus rau Thaib cov tsev vav hauj sam ntawd yog ib lub tsev uas ua cug thiab txais tos ntuj tuaj nyob lub zos no tsom kwm Thaib thiab sawv daws ua neej hauv ntiaj teb no tias ua li cas mas lub tsev hauj sam no mas yog ib lub huv siab tshaj plaws uas yog ntuj yuav tuaj nyob. Hnub twg xiab 15 lawv tuaj ntawd hu npais dab mas yog hu rau lub ntuj hais tias lawv tseem noj qab nyob zoo li cas kom lub ntuj thim mob thim ntsaj thim xaiv thim lus. Yog li no lub tsev hauj sam no yog ib qhov chaw ntuj tuaj nyob, ntuj qhov chaw tuaj so, mas thiaj li muab zaj lus no coj los tham qhia rau nej cov me tub me nyuam tom qab sawv daws paub txhij txhua li no. Thaum no lauj, Nplus thiab Sis Nplus nkawd cia li yuav txoj kev ua dab ua qhua ua neeb ua yaig xwb. Nkawd los txog rau ntiaj teb no nkawd thiaj li mus xyuas teb chaws. Tuaj mus ntsib Qav Kaws ces Qav Kaws hais tias Nplus thiab Sis Nplus, hnub ib ntuj hu peb mus tau ntaub tau ntawv tag neb tsis tuaj, es neb tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv, es kuv mus xyuas teb chaws no ces teb chaws dav tas tas li os. Kuv dhia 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 ua nws kuv ib ce no ua Qav Kaws tag ua pob tas li no twb tsis dhau lub ntiaj teb no li hos. Nplus thiab Sis Nplus xav xav tau ntaub ntawv ces Nplus thiab Sis Nplus thiaj li muab Qav Kaws tua, txeeb Qav Kaws cov ntaub ntawv. Hnub no Qav Kaws tuag lawm tab sis tseem tshuav tus ntsuj plig foob tsis tseg rau ntuj hais tias yog Nplus thiab Sis Nplus tua Qav Kaws tuag. Nkawd muab pov rau lub qhov muaj ntsis tob tsawv. Ces tus ntsuj plig foob tsis tseg Nplus thiab Sis Nplus nkawd kom nkawd tuag. Ces hnub no nkawd tuag lauj, ces thiaj li muaj ib tug hais tias ua li cas leej twg thiaj li yuav xa tau Nplus thiab Sis Nplus mus nrog Qav Kaws nyob ntuj txias txias teb tsaus tsaus es qhov es nkawd muab Qav Kaws pov tob tob hauv txias txias tsaus tsaus. Muaj ib tug thiaj tias yog qaib thiaj xa tau no ces thiaj muab qaib tua muab siab qaib rau noj, qaib xa mus nrog nim no Qav Kaws nyob ntuj txias teb tsaus ntuj ntsha teb nqhua. Thiaj mus li no. Tsis tas li no, qaib coj los ua neej ces peb Hmoob twb muaj poj niam lawm los txog lub zos no tsuas hnov tham hais tias hluas nkauj puas muaj, txog lub zos tham tias puas muaj hluas nkauj, txog lub zos tias puas muaj poj nrauj poj ntsuam. Qaib mas ib hnub mas tsuam poj txog 20 30 zaus lub ntuj twb tsis niam tsaus li os. Thaum tso plig tseem muab siab aub rau noj thiab. Ces nws tawm rooj plaws qhov twg ces ua aub tas li xwb no, peb cov Hmoob ntshe yog yuam kev rau qhov no lawm na. Pom ib tug aub taug kev tau mas ya loo mus twb tsis hais tias npawg koj mus dab tsi, mus nchos tes mus hnia, peev xwm muab tom kiag xwb aub mas. Aub lub tswv yim mas yog li no, mas ntshe peb yuam kev rau ntaum ntuj tsim teb raug rau ntiaj teb no lawm na peb cov Hmoob. Txij hnub no mus leej twg hnov kuv cov lus lawm txwm kav ua siab loo, ua siab dav dav txij hnub no mus. Muaj ib tug neeg tuaj nyob peb zos txhob mus muab seb puas muaj ntaub tsis muaj ntawv muab ntes, muab nplua nyiaj muab coj mus kaw, peb Hmoob txhob ua li no lawm na. Thaum Nplus thiab Sim Nplus nkawd tuag tas lawm lauj, tshuav cov tom qab ntawd na, tshuav cov mam li mus yug me nyuam ces yug ntawm lub qhov qau los xwb na. Mob li mob thiaj li mus thov Yawm Saub tias Yawm Saub lauj, Nplus thiab Sim Nplus nkawd tuag tag tshuav peb cov ruam ruam xwb. Peb yug me nyuam ntawm qhov qau ces noj nyuj noj twm los lub qhov qau tsis zoo li, mob li mob xwb. Thov koj ua Yawm Saub es tso ib tug poj niam mus yug me nyuam rau peb neeg ntiaj teb. Peb tsis muaj ntaub ntawv los xij, thov kom yug me nyuam kom tsis txhob mob qhov qau xwb. Saub hais tias tau kawg los mas, tsuav neb tuaj thov ces kuv mam li muab ib lub paum mus rau neb yug me nyuam rau ntiaj teb. Hnub no lub paum los tom qab lauj na, Saub lov kiag lub tus tav ntawm no ces ua kiag ib lub paum xwb. Lub paum los noog Pob Ntseg hais tias, Pob Ntseg, kuv los nrog koj nyob puas tau? Pob Ntseg tias, Ab, xyov lauj, kuv yuav hnov lus thiab es xyov kuv puas pub koj nyob. Koj sim mus noog qhov muag seb. Ces lub paum los noog qhov muag. Qhov muag tias, Ab, ntawm no kuv yuav pom kev a, koj txhob tu siab, es koj sim noog qhov ntswg seb qhov ntswg puas muaj ib qho chaw rau koj nyob. Ces lub paum thiaj li los mus noog qhov ntswg. Noog qhov ntswg, qhov ntswg tias, Ab, ntawm kuv no yuav hnov ntxhiab, yuav noj qab noj tsis qab los qhov no yuav qhov hnov ntxhiab. Koj sim mus noog qhov ncauj seb qhov ncauj puas pub koj nyob. Ces lub paum los noog qhov ncauj ces qhov ncauj tias, Ab, qhov no kuv yuav noj zaub noj mov, qhov qab thiab tsis qab los kuv qhov no yog yuav qhov noj ces koj sim mus noog pwm ntawv seb lauj. Ces lub qhov paum tseem tu tu siab los noog kiag pwm ntawv ces pwm ntawv tias, Ob, tsis tau lauj, paum lauj, koj los lig, kuv qhov ntawm no mas nyiam nyiam li tsam qo qus tuaj ces to, es koj sim noog qhov quav seb no ces lub paum tseem tu siab nrho mus noog qhov quav ces, Ab, lam noog xwb ntshe nrad los lawv tsis pub nyob thiab. Kav chawj lauj, noog tsis pub nyob ces kuv rov loo rov qab xwb tso, cia nws mam yug nws qhov quav. Mus noog kiag qhov quav no thaum ntawd ces khoov lawm, thaum ntawd mas peb cov txiv neej no mas khoov tias, Ob, ntawm kuv qab tsib taug no tshuav me ntsis. Yog koj los nyob ces nyob, nyob ntawm kuv qab tsib taug no tshuav me ntsis. Ces paum tseem tias, Ua li mas ua koj tsaug na, es kuv los los tom qab thiab ces tsuav koj kam ces kuv nyob ntawm no mas ntawm koj qab tsib taug no. Ces lub paum ua kiag tau vaj tau tsev ntawd tag nrho lauj. Sawv tsees na, ob, ua cas paum nyob pem toj lawm, qhov quav nyob nram hav thiab lauj. Ces qhov quav chim chim siab ces qhov quav hnyav hnyav ces lub qhov quav tseem txoom me ntsis lawm no. Ces qhov quav zaum taum los, qhov paum zaum taum los qhov quav tau noj, ua ntshav ciaj los qhov quav tau noj ces qhov quav tseem mus dag rau pwm ntawv tias, Pwm ntawv, koj siab tsis dav na, koj tsis pub qhov paum nyob, kuv mas lawv noj dab tsi kuv tau noj tag nrho tib si. Ces pwm ntawv tseem tiag los qhov quav? Tiag, tsis muaj tiag, kuv yuav qhia koj na. Yog li kuv txeeb kom los nyob pem kuv no los pem no dav zog, sib txeeb sib txeeb sib chua sib chua ces, ua ze rau qhov quav ces lub qhov tseem ntev zog rau nram qhov quav lawm ces pwm ntawv tseem tau me me pem no xwb. Mas zaj dab neeg no muaj tiag tiag na, tib neeg los lig yeej tsis muaj chaw nyob. Kuv hais rau nej li no.